nadamot ka Valentinom, nagasat ka, nadamot mang sagot king katisabong, nagasat ka, nadamot mang ted king katitubleron, ngamhang ka nga mang namnama, no taro pa mga pang bukayo laeng mat. Nagatubleron tinamnamaem. Nagitay da ka Valentino na ka, happy Valentine's kada kayo, kada giti awan, naga condolence. Kanya pa ilang road niya. Kunada nagasat ka kanon into no bigat, nadamot ka Valentinom, nagasat ka, nadamot mang sagot king katisabong, nagasat ka, nadamot mang ted king katitubleron, ngamhang ka nga mang namnama, no taro pa mga pang bukayo laeng mat. Baga tubleron tinamnamaem. Nya? Tinagasat ko na tayo. Kapay nagasat, gaputat da ka Valentino mo, nagasat ka, ay awan data, agsina dan tumo ilaeng, patpatyam. Topiko tayo tatanga, Domingo dagiti maibasa, kinagasat. Itilubong tayo nga tattao, ti kinagasat, adu dagiti ibaga tayo nga nagasat, no timmayaka, at agtaga-inop mo, di ka pa'y makatorturogan, tanangabak ka, 18:30, nangabak. So, palakpak, nagasat, kung natayo dahi dyan, yan. No, di tinangabak kayo, wow, naggasat. Nada. Ado na kita, ibaga tayo nga nagasat ditoy. Kas pangarigan ko ma, nakaadal mo di anak mo, agtrabaho da amin, wow, naggasat da ito'y, pamilya ko na tayo. At damot nag-abroad, tayo sumot ti may isa nga mangingato ti ekonomiya tayo. No, adda mo maipawit na basitan, mapasimpa mo tayo kalapawan, naggasat. Na tayo. No nagwapo kin napintas kayo, naggasat ka kang naiyanakan, apay da kami agmalmalas kamlatan. Awan lakarbengan may mga agragsakan, apay talaga nga malas nga tamot ti panakaiparswami, iso nga kunak, agyamang kayo, anipipintas kadagwapo, taadda kami nga pangit nga pagibasaran nyo. Tahan nyo kung mamadlaw nga napintas kada nagwapo kayo, no awang kami niya, isong kay agpaspasaw. Nagasat. No, daduma dagitay, adu dagitay apalan tayo iti tao, nga nagasat. Nga po, di ubingak mo't manmano ti bisikleta di ayan me. At daaday ti dakil mo, 28 nga bisikleta ni amang ko nga, diyak nga sakayan, ipasalog ko laeng batayak di pagpidalan na. Kasi numapang ka magbasa, makitag dagi ka eskwela, naggasat daki din aya. Siguro no may saak mga inanak ko nak, sang pulo kami nga rod, makagatang siguro mo ti bisikleta day di amang ko. Nga maawam mo, no mabangka magbasa, dagiti ka eskwela, nagbanglo da kada, amuyo ti December pa nagkukursing, di ayan me. Kanagsiya at no, delusion da, nagbanglo ni, kada kami sursuratak ti rupo, tatakiyag ko kang malasin, aldaw ton di pa ila na ikat na kursing na iso nga, nagaangrag kami nga taga-ubog ko na daman, hindi, agdagdagaw tabuok mo, agperperper, agkurkursing ka, awang pa nasayaat, agraman likod ti lapayag mo kakabkab, di madari ti kabkab iti likod ti lapayag, na inya launay day jay. Kanaggasat da kung kunak init, at delusion da kami, ti lotion may, ay awan niinang ko kaagsinglag ti nyog. Gaden na, singlagan na, dantuladek na, kano nabayag basitin, nabunglogan, iso pala lotion ko, iso pala ti kwati buok ko dahi edi ko. Puti gasat, kasla naggasat. Kasla nagmayat ti pa nagkitkitam ko makanya, da nga medyo na angat di jay biyagda. Kasla kasjay ko matikita ti nagasat. Uri matatakan niya tayo. Nga dag negosyo ka medyo mayat. Naggasat ka dagito yung nga tattaon aya. Kasi ti panirigan tayo ti kinagasat. No makatrabahon ka medyo mayat di position na mayat di kita na, naggasat ka dagito yung nga taon aya. Dahil ti panirigan tayo at tao ti kinagasat. Ngam ti kunayo, uray no agtrabaho da, uray napintas ti position da, napintas ti sweldo da, baka namalmalas da.
Apaya maiparit amin, maiparit ti taba, maiparit ti bukol, maiparit ti bagbagis, madida pa'y agkapen. Baka nagasgasat tayo pa'y laeng mga agsidsida ti marunggay ken kamutay. Kinagasat. Dayeti ay perception tayo ti kinagasat. Ngam daytoy ibagbaga na dito maibasa tayo, ti umuna nga maibasa, nagasat ko na. Bendisyonak ti tao nga agtalik kanyak. Nya? Ti adda pamati na kanyak ko na ti surat ti libro ni Jeremias. Mayarig ti kayo nga naimula iti iigid ti asideg ti danom. Nga uray agtikag, mayat latta di kunkunutin na, agbunga latta iti ado. Daya ti kinagasat, ibagbaga na nga ro diti kakabsat nga, ti kinagasat, no nakakonect tayo kin ni Apo Diyos. Kumunkunot tayo latta ti grasya na, agbungbunga latta mo ti grasya kanya tayo, daya ti ibagbaga na kinagasat. Ti kinagasat nga ibagbaga na ka, it's not your building, it's not your assets. Haan nga gapot adda building nga balay mo, adda kwartam nga milyon, uray no adda sanikwam dagdagam. Iti imatang dagiti tattao nagasat ngam kini Apo Dios, haan nga dagiti ti pagibasaran ti kinagasat. Ti kinagasat nga ibagbaga na no nakakonektar tayo kini Apo Dios kaagbungbunga tayo iti ayat. Ti kinagasat dayta ti kinagasat. Tano dadduma dagiti adda building na, dagiti adda sanikwana, dagiti adda kwarkwartana, uray agkakabsat, may sa anyog na mabalbalin pisyen da pagaapaan da. Uray adda sanikwana, uray adda trabaho na, no hannamot ammo ti makilangan ti lubungan, ngay mga mandamot ta, edi nakatrabahon mayat biyagan kang imaton, anjak nga may consider dahi nga nagasat. Amuyo ti kinagasat kakabsat, haan nga agtopak, nga aggapo kini Apo Diyos, kaslakan na nga bak ti sipstiksan, haan. Mabalin tayo nga pagbalinan nga nagasat, tibiyag tayo, kintibiyag tibi, kakabsat tayo. Uray no awan ti adu nga sanikwa, uray awan ti adu nga perak, awan ti adu nga luglugan, no di sa nga pamilya, kaadda pa nagiinayat, respeto, panagsisinakit, nagasat dayta a pamilya. Uray man agin nadayuda, dati sa bali ti dadduman, responsable di lalaki, responsable di jay babae, makapagrespeto da, makapaginayat dalata, nagasat. Iso nga si kababae, mabalin mo nga pagbalinan nga nagasat, jay asawam alalaki. Taapaya ipagpanakkel na ka. Ni bakit ko, respetaran na, kasi na po Diyos, uray no, kaskas ano, agsinnaranay kami, hanak nga ibabain, kati number 1 nga kagura ti lalaki, no tinukay mo ti ego ti lalaki, uray kwartayo amnya kwarta. Never nga i-touch mo ti ego ti lalaki. Isugarod nga no mestra, mintatalon jay asawa, sana pa ila italmag, sa balit papanan na. Taapaya, maitaltalmag di jay ego na, ngam no, uray no mestra ni bakit ko, kasi kahanak mga ibain, ipagpanakkel na, mabalin nga ibaga jila kay mo, nagasatak, apaya, kasjay ni bakit ko. The other way around, kasjay mat. Nga si kang lalaki, pagbalinam nga nagasat ni asawam. Responsable, haan nga agaramid iti madi, irespetun na ti imatang ti tao, ipagpanakkel na, iso mabalim mga kuna aji babae ko, naggasatak, ta iso ti asawak. Iso nga ti kinagasat, haan laeng nga, aggapo ti outside, ang aggapo ti ruar. Nabalin tayong aramiden, kala ko maji anak, agbasa na sayaat, respetarin na dagiti naganak, ipapati na ti agtrabaho, kunang tumaji nanang kintatang nagasatak takas to iti nagbalinan dagiti anak ko. Adda pa nagsisinnaranan, panagsisinakit. Ura di pa nagkakaaruba. Nagasat dagiti kaarubam no si kaamom ti mangisakit kadakwada kada mangrespeto kadakwada ngem na agnay-ngayem ngem ka, agnay-ngayem ngem da. Gaputi kinatangsit kinaangit mo kas lala ultimo manok ti kaarubam nga umay di balayo ko kunam laki no impyernon.
pangbukayo lang nga rod tarupa mon, ay sus, demonyo pa ita ugalim. Malas ati kaaruba da ita. Kaya mabalin tayo mga agbalin nga nagasat nga adda pa nagkikinnaawatan, pa nagpipinasensya, pa nagre-respeto kada, pa nagtutungtong ana sayaat. Facebook ka nga Facebook, about ta kaarubam kaslala si kalata tinalintigan. Ala, handala agun unit na singpet dangam si ka, ali ka sumanao ka, ay apo ko nam kalano si kat perfect. Malas ka nga kaaruba. Malas ka nga, makapamalas nga kaaruba ko na aday jay. Iso nga ti panagbiag tayo kakabsat ti kinagasat, haan laeng nga agtupak nga kasla, aggapon sa dilangitan nga makaamutan, haan, no. Ti kinagasat, mabalin tayo nga pagbalinan anagasat, tilubong tayo. Anya pa ti kinagasat nga ibagbagana, no adda ni Apo Diyos, iti biag tayo, isugar di dyan, no nakaramot ka king kuana, di ramot mo ko kumunot ka king kuana, agbungbong ka tinasaya at nagasat. Kuno awan ni Apo Diyos, kaya't nga saun malas. Demonyo at biyag. Apay kunada. Pinaraswa nga ta ni Apo Diyos ti di mat idi sakbay ti lubong ke pinaraswa ti Diyos ti lubong ko gusto-gusto awan ti awan niya. Idi pinaraswa ni Apo Diyos ti lubong. Pinaraswa na nga ta mo ti jablo ti dakes. Apay nga nagparswa ti dakes. Pinarsuan na nga ta? Assignment yun, mamestra. Pinarsuan ni Apo Diyos ti demonyo, ti jablo, unuhaan. Won? Nagapon na nga rod. Iti philosophy, kinti theology ko na dayjay. Haan na nga pinarso ti dakes, but the absence of God rumwar ti evil. No awan ni Apo Diyos, rumwar ti dakes. Haan na nga pinarsuangam, in the absence of God, taday ti nga lubong ka created by God nga nasantuan, napintas, nasayaat. Ngam no napukaw ti Diyos, iti pinarsua, rumwar ti evil. Kasdi mo ti tao. No adda ni Apo Diyos kanya tayo, ikarkarigatan tayo nga agbiag nga nakaramot keng kuana. Kukwa na tayo, kukwa tayo mo't isuna. No nagkamali, pagbabawian. No nangrugi nga naawanin ni Apo Diyos itibiyag tayo, rumwar ti evil. Rumwar ti badi. The absence of God, rumwar ti evil. Iso nga kasjemot lang ti kinagasat. No ang nakakonektar tayo kin ni Apo Diyos, maibilang tayo ang nagasat. Naibunyag kanya tayon. Padpadigdagan tayo laeng, kumunkunot tayo laeng king kuana ngam no pinugsat mo, jaramot mo kin ni Apo Diyosen, mangrugin ti evil, dadtan ti kinaagom. No awan ni Apo Diyos iti pamilyan, dadtan ti kinaagom. Dadtan ti agi bakit ti sakit tinakam, uray nagpakawanen, haam mo mapakawan. Dadtan ti kinatangsit, mangipangato ti bagbagina, tani Apo Diyos ka isugarod ti lubong ti kinapakumbaba. Dadtan di pa nagserbi nga bagbagina ti serserbian na, bagbagina ti itantanok na. No hantay nakakonektar kini Apo Diyos, so dagito iti rumwaran na ti kinadakes ti tao. Agbalin ama naging bubukod, agbalin nga imula na ti gura kin ayat, ano maawan nga rod ni Apo Diyosen, dagito iti tumpuaren. Iso nga kunana, kasano ti agbalin nga nagasat, no nakakonektar tayo kini Apo Diyos, agbungbunga tayo, uray pa'y tikag, kunana uray pa'y no agtikag, no nakasayaat nga ubog di nakakonektaran na, dito kayo kunana, agbungan tulat ta, uray agtikag. Kasi magkanya tayo, uray adda pandemya, uray adda sakit tayo, uray adda problema tayo. Ikarkarigatan tayo lata ti kumunot ti grasya ni Apo Diyos tapno agbunga lata. Dahito kina-Kristyano, dahito kina-tao tayo. Tano pinugsat tayo di connection kin ni Apo Diyos nagbalinan nga dakesen madadael. No napugsat di ramot tayo nga mangkunkunot ti grasya ni Apo Diyos iso day jay agbalinan nga managin bubukod, agbalinan anatangsit, agbalinan nga paramag.
Agbalinan nga ikariton dagiti adal, sa nikwa, si asinno tayo. Kan nakayat nga sa una, gapo ta makimismisa kan kay bagana ka, nakakonektar ka kini Apo Diyos akan kanayon, haan. Ulitin tayo, even our religiosity no dadduma. Ore di kay kinarelihiyoso tayo no dadduma ka, mabalin nga o sa renti demonyo tapno, agbalin tayo ato mangsit. I-disconnect na tayo kini Apo Diyos tapno ngumato tayo. Nasansan to akngem sika. Nasingsing petak ngem sika, nalalaingak ngem sika. Demonyeta magayam. Demonyeto magayam, deya kakabsat. Iso nga tatta, uray dagitoy, uray ti ebanghelyo tayo. Salmo responsoryo ko nakuma, anya ti bagana, nagasat ti tao at ti apo ti pagtalkan na. Naglakang ibaga, nagasat ti tao at ti apo ti pagtalkan na. Ngam di aramid no dadduma ka, agtaltalag tayo ti bukod tayo apigsa, agtaltalag tayo ti adal tayo, agtaltalag tayo iti sanikwa tayo, nagbalin tayo nga naimot, hantay ammo ti agayat, taapaya, agtaltalag tayo di bukod tayo nga kita. Iso nga kabukbuteng da kapay nga pagpa, di kapay ammo ti agsagot, nakuntar amin. Mabuteng ka nga mangitid ti ekstra apaya, agtalag kang ordi bukod mo. Di mo ammo nga no iparabor mo kini kabsat mo, itulong mo kadagiti kakabsat mo, no agsobli maminribo. No agsobli ay apo, pinullo-pullo. E kung natayo ka iso nga nagmayat, di mat naggasat no, ada nang regalo kanyam ka, naggasat ka haan? No, ada timulong kanyam ka, naggasat ka. Pampanunutek ka, nagasgasat, adi di mangted. Ngam si kadyo umawawat. Nagasgasat adi di si katumulong. Ngam si kadija ay ari-ari Allah po. At dalabasit madamag mo. Agiwaras da, ijay, saglilima ka, apo kasla ka lang mauraman. At da ayuda ay gubatan. Apo, nagbalimpay nga satanas ni kapitanan. Ito ko nagasgasat ano si katumulong. Ngam si kadija ari-ari titulong. Iso na daduma ka dante ko, naggagasat na, apayan nakaawat da. Hello? Naggasat da iso dati, purpis da lang arudan, nakakwada pa, nagadupay da. Hello? Naggasat da ko na, baliktad. Nyo handa kang imbilang kayat na nga saon, at da grasya kanya mo, si kagat ti tumulong. No, daduma gamin ti kinagasat kanya tayo ka managing bubukod, no. Haan kakabsat. Ang tata nagasat ko na, no ti apo ti pagtalkan tayo, hanga di bukod tayo nga laing nga tao, kabailan tayo ti agbunga ti ayat. Ngam no di puso ka managing bubukod, ibaga na isula ti pudno, ibaga na isulaeng ti maikari, iso nalaeng ti makaaramid ti nasaya at kadagiti amin ng kamadi. Haan. No nakakonektar ti puso tayo kani Apo Jesus, agbungbunga iti ayat. Agbunga iti ayat. Uri ka mano nga Valentine's data nga ramrambakan nyo, mano nga aldaw ti puso, no dayta pusom kasabali ti turong na, ang kalat na nagasat. No hanga nakakonektar kini Apo Jesus, dayta nga puso, hang kalat na nagasat.